Di mo alam sila Commander Chino. Si Brian na Commander dito, bay. Apakar. Brian, Commander. Ay, Arboy! Tapak Arboy! Okay na, ang bawabo nyo. Oy, tapak Ar! Pasok. Pasok na, pasok Ar. Tapang mid, Pasok, tapang mid, Arboy. Tapang mid. Tara, pasok mid, bay. Gagot, Yun lang, ang tagal na naman loading ko. May ginagawa siguro silang kababalagan. Nasa baba naman Paps, bay. MH na, 3. Doon, baba naman. Wala ko naman kalaban dyan, eh. Si Jun na. Ready one. Up. Pakino mo. Ano mo, Aki? Upal. Di ba, ang bilis lang ng seed sa atin ngayon. Tang ina. Doon na kasi ito sidekick ang pota. Ito naman tayo, bay. Wait lang, wala mo na mag-MH, ha. Yun lang, delay na naman ako. What the fuck? Yun lang. Yan lang, nasa labas pa yung kalaban, Des. Dito lang, ha. Baka pumake ng pasok lang yan. O, light speed na, bay. Dito mo na, ha. Wala ko ng pipitik, bay. At asan na yung Celestial? Saan kapal nung kahapon, ha. Wait lang, ha. Wait lang, nasa labas pa, Bes. Loot, guys. Yeah. Respond lang sa laro kahit ilang ulit Wait lang, ha. Nag-espian lang, bay. That's what I said. Best FS O, tara, MH na, bay. MH. O, tara, Pile, 3. To, Pile. Angat na, diretso yun ang bilog, bay. Dali. Angat, ha. Pakapal nga muna sa taas, bay. Baka tumakbo yung HR masalubong. Papal, walang tutulak mo na, ha. Papal, dikit, boy. Lumabas, ha. Chaos lang nandiyan, lumabas yung HR, boy. Di ba hinintay lang sila? O, tulak, bilog, best. 3. Tulak na, bilog, boy. 1. Up, tulak na, best. 2. Up, gano'n na, ano. Boy, mga nasa front, tapos target lang, best. Lubog na, bilog na, likod. Lubog, best. Gago, latag yung mugi, ah. Boy, lubog, bilog. Lubogan nyo, best. Uy. Lubogan nyo pa, best. Boy, bilog, pasok L ngayon namatay, boy. Pasok L, pukin na inubos niya ang kalaban. Pumasok lang sila, bilangan niya, ha. Bilangan niyo yung sarili niyo, boy. Pumasok din sila, okay, pasok L lang. Pasok L lang, base. Pasok L. Lumabas na. Okay, pasok L lang, boy. Wait lang, ha. Wait lang, bes. Tang inam. Wait lang, bes, ha. Solid ang lakas, wala ka ng second chance. Pag tumama vacuum ni Rans. Malupit, malakas ang dating ni Boss Deo. Pag hinabot ka tornado, kamo talaga. Pakiba natin po kagad kung ano magpa-tornado nila. Ay, natry damage tayo, boy. First target lang, guys. Tara, 3 ito. Tara, pamit. Pamit na, ha. Geda mo, papal tayo, pedes. Galing nga rin. Ariyan, ha. Okay, tara pa skating, boy. Skating. Wala na, late. Skating, papal, bes. Papal, kita, skating kayo pa, ha. Skating. Andiyan na ba yan? Nasa taas to. Chaos. Kailangan skating na muna, bes. Sarap, paano dyan sa kanan nagdan, boy. Ready, likod. Atras nga, makro. 3 to atras, makro. Sunod muna. Sunod. Ready. Makro, boy. Bes. Tutulak tayo. Pakaliwa muna, bes. 3. Kaliwa. Tulak na kayas, boy. Tulak. Ready, 1. Dali, nakatingin sa atin, 2. Tulak na, boy. Tulak di pa, boy. Tulak pa, lubog nyo na. HR pa, bes. Pakilubog pa, boy. Dali. Nasa likod nyo na yung Phoenix. Ready, 1. Balik yung skating, boy. Tagal nyo tumulak, please. Naliguran na kayo. Ayaw nyo kasi tumulak, boy. Skating nga natin, boy. Tapak mid, bes. Dali, tapak mid lang. Pasok na kayo. Gapang agad kayo rito kay skating. Dali, spot nga lang, boy. Spot. Pasok mid, boy. Gapang kayo, boy. Spot pa, boy. May tsaka spot, ha. Gapang pa, boy. MH spot. Gaya na kayo. Mga susunod ba, ha.
Ita mo na yan, ready. Trapus, 3 to trapus 1. Tulak, bes, tulak. Baunin nyo kayong bilog. Wala na, nilabog na kayo dyan, boy. Patras kayo ng patras. Bes, tulak, bilog. Patras kayo ng patras, oh. Bilog pa, tago kayo sa Phoenix, oh. Kaya palagpa, baka na yung mga namatay, boy. Tapak mid. Tagal kumilos ka. Nag-iisip pa kayo ng gagawin nyo, makikinig na lang. Tapak mid, boy. Tapak mid. Tapak mid. 3, 2, tara, pasok. Kaya may style lahat, adali 8. 7. 6. 5. 4. Image boy. 3. 2. Ready. 1. Up. Dali. Ito mo na ba ha? Ito mo na yung mga nandyan ba? Tutukan yung mga gumagalaw. Ayun o. Kaliwat kanan base. Tingin kaliwat kanan. Tsaka yung mga nananak ba? Di pa. HRR. Ready. 1. Up. HRR. Harapan yung skating base. Harapan nyo. Di pa. Harapan pa. What? Bilog na. Balik. Pasok mid lang namatay. Yeah, bilog pa. Mid. Pasok mid yung mga namatay. Reso ta. Boy, marami pa sa bilog gitna ha. Sila kayos pa. Tutukan nyo pedes. Di pa. Bilog pa base. Tumatalon yung ebok piso. Tangina na combo pa ako ng archer. Boy, lilis na lang. Inis pa. Pakiratrat yung mga nandyan. Pasok lang mid. Reso pa tayo ta. Dali. Reso pa tayo bes. Linis pa. Linis. Pasok lang mid ha. Reso pa tayo lang ha. Yung archer o. Babalik ha. Boy, kaliwat kanan yung risky. Nasa kaliwa ko pumasok HR 8. 7. 6. 5. Palag na lang. 4. Wala na pula pasok ha. 3. 2. Ready. 1. HR ba? Itabol na. Di nyo maubos yung brawler ng Chaos Beast. Inang kukunat. Labas na nga. Tapak mid lang. Maubos, bes. Tutok lang bilog ko eh. Huwag kayo takbo ng takbo. Gago sila nakatayo lang ha. Tapak mid. Kaya tapak mid. Tapak. Pinadisi agad. Tara 3. Tara pasok mid. Dali. MH tayo ha. 8. 7. 6. MH boy. 5. May Phoenix dyan ha. Okay, wait lang ha. MH ka. Pupus tayo boy. 3. 2. Tulak. Skating boy. Tulak. Ready 1. Tulak din na. Aluat ka ng base. Dali. Tulak pa. Tulak. Labas na bilog boy. Tulak pa. Skating nga base. Putang ina. Dami niyang bangkay sa pedes boy. Lala. Ayaw niya magsitulak. Balay dyan base. Lugi sa ratrata na. Ayaw niyo tumulak base. Lalaan niyo boy. There we go again. Tangina, ayaw ako bitawan na itong putang inang brawler na to. Yeah, labas mo na, bay. Labas. Tapak mid, papunta na dyan, HR, bay. Yeah, labas. Tapak mid, bay. Huwag niya kasi bitawan yung sumasakal sa inyo, bes. Wait lang, ha. Hintayin lang natin, HR, bay, mag-wave. Tapak mid lang. Tapak mid, bay. Tapak mid. Patayin nyo muna itong mga nasa labas, oh. Baka may pa. Wait lang, ha. Tapak lang mid, bay. Tagal, ha. Tapak lang, bes. Tagal na. Tara, tapak R, boy. Nyo dun. Tara, 3 to, tara, pasok R. R. Dali. Palabasin nyo to. 7. 6. Pasok R, base. 5. 4. MH, bayabol ta. Tara, 3. 2, tara, push na. Habol, ayun naman. Up, nag-aawin sila dito, 2. Up, tulok, hanggang crossing lang, boy. Harap sa chaos, ha. Crossing pa. Makro ko lang, base. Makro ko na. Tama na dyan, boy. Dito na kayo maglinis. Dali. Harap kaliwa ah. Ba manggaling kaliwa boy. Sasalubungin natin yung pag nandyan na. Yun lang. Wala pa. Tara baba mid. 3. Tara baba. Dali. Low mid. Paloel. Loyal guys. Loyal. Papayamage mo na loyal boy. Feeling ko maraming gagapang dito eh. MH bay. Tara 3 to, angat na diretso na bilog. Diretso bilog bay. Kaya angat na kaliwat kanan base. Tulak ayan na. Tulak na 1. Tulak na base. Kaya tulak pa bilog maglalabasan na to bay. Bilog base. Kaya tulak pa. Makro ka na. Andito sa R. Kaya makro. Tara pamid na tayo 3. Ton pamid. Uy nagawa nyo wala bang party ng Israel bay? Ay, gago na sila. Sa ako. Hindi, lalabas yan. Bita. Pero ano muna, pedes lang. Lalabas yan. Lalabas na. Di ba? Sabi si... Alam ko na yan. Kana. Tara, MH ta. MH ta, bay. Tara, tulak bilog. 3. Tulak bilog. Baunin nyo agad. May chaos sa likod ha. Tulak bilog. Huwag ginabuli Phoenix boy. Bilog. HR ready 1. Dali. Baon nyo agad boy. Natornado na. Baon. Dali. Maliligo na kay Phoenix ha. Best ball! Wala akong makikita sa pedes. Bilog lang. Bilog.
Bilog, nag-clash ata sila. Okay, bilog pa. Bilog pa, nagselfuan nga sila ng Phoenix boy, macro ko. Emis nga tayo, gagalaw agad tayo boy. Paanan, 3. Tom, pakanan. Paanan, Petis boy, tulak, Petis. Buka kayo, ready 1. Buka na boy, 2. Get, tulak pa. Lalim ng pukin ang ina mo, splash malala. Tulak pa boy, Petis boy, macro ko, wala may iwan dyan skating. Best, Petis, dali, linis pa boy. Si Ebok sa Petis oh. Ayaw nyo pansinin, macro. Wala mapatay, puking ina. Dali, reso pa tayo boy. Tapak mid na, baka na boy, Emis tayo rito. Emis tayo, tara par, 3. Par boy, isay, uy. Hala ka, putang ina. Hello. Tatangan nyo dyan ah, par boy. Tang ina. Bad tripin nyo, pukin ang ina nyo. Par na boy, hindi ito yung kalaban oh. May sarili kayong mundo, pukin ang ina, pasok ka na matay. Tang inang ganda-ganda ng paliwanag kong puta nagpail. Potang ina nyo. Tatanga. Yun ang literal na tanga boy. Sabing par nagpail, di ba? Yun ang tanga. Okay na ang ina nyo, nauna pa yung mga bida rin kayo. Compress boy, pasok ka rin mga nasa labas, wala na. O Emis tayo, rap, ready 1. Tulak boy, tulak na base, tulak nyo. Tulak nyo. Harap likod, dali, tulak harap likod. Wala na mag-LPG, balik, pabilog na boy. Ito yung mugi oh, puking ina. Dali, bas nga, macro 1. Up, ito. Ipalinis pa, pasok ar lang naman tayo. Pasok ar. Tang ina mo ang galeri. Pasok ar boy. Compress depoto boy. Compress pumasok oh. Compress Emis tight. Atras 7, atras boy. Dali macro. Boy, dibilis. Harap, tulak 1. Tulak na boy. Tang ina, asin tatagal gumalaw. Tang ina nyo, dito ay mag-bop. Bobong puta, tulak na bilog. Ang tagal eh, may tabul na eh. Bili ba kayo? Putang ina, lakas na ng boses ko. Tang inang yan. Kinukumpleto pa yung box doon ang puta. Okay lang ilan nyo, bobobo nyo. Tang ina mga EPS to eh. Late na nga pumasok ang puta, late pa dumikit eh. Pumasok ulit oh, dikit dito, macro ko ba eh. Para makita nyo, dikit na. Tang inang yan. Compress, Emis tayo. O tara, tulak natin ba? Ready? 3, 2, tara, push na ba? Ready 1. Tulak na bis. Tornado na, puking ina na ito mga to, lubog na. Ay, patumulak, bala ay, lulubugin lang kayo dyan, bis. Tangin lang, kukulit nyo kayo. Tilan nyo, namamatay lang kayo sa likod, bis, oh. Akong pumrot, buhay. Yan pa, pasok lang, gusto nila eh, bigay natin. O, layo ulit, bas ulit. Gusto nila, bigay natin, tara. Papasukin nyo, bis, dito lang tayo. Putang ina nyo. Abang top to pa si Obib, pukin na, oh, ayaw na. Compress boy. Pukin na, ina. MH. O, kaliwa, 3 to, tara, kaliwag na nangat. Angat, kaliwag na nangat. Putang inang mouse ta. Liban, bay. Permit lang Arko tayo, bes, wait lang. Wait lang O, tara, arko, 3. To na, arko, bay. Arko, bes. Baba, 3. Wait. Naita na tayo. Wag. Naita na tayo. Nahabol yung scouter natin, bes. Naita tayo. MH boy, bababayin natin ito, bes, ha. Wait lang, boy. Baka hindi nyo matutukan yung hagdan, bes. Alanganin dyan. Atras, boy. Pamit tayo, boy. Pahal pala, pile. 3 to, pile na. Yan sila dyan, gago. Baliwata yan, eh. Kaya sila magabang dyan, bawa. Diretso, bilogel, boy. Tara, tulak, bilogel. Tulak nyo. Dito yung dalawa. Hayaan mo doon, nag-aabang sa medyo makatanga. Lubog nyo, bilog. Kaya nyo malikuran. Tulakan. Lubog pa, 2. Yun, patay pa. Bilog lahat, reso patay, boy. Bilog lahat, wala na maiwan dyan sa bas. Bilog, pareso. Dali. Compress boy, macro. Macro, bes. Ayan na, tulak tayo, 3. Push, 1. Tulak ni boy, 2. Madami sa kaliwa, lumubog ng bas, ha. Bes. Ipatulak pa, boy. Macro ko muna. Pa-spot, boy. Boy, spot. Macro ko, harapan natin yan. Dali. O, tara, pabilog na. 3. Pabilog naman. Pasok yung mga namatay, boy. Dito lang, bas lang muna. Bas. Yan, lumalapit yung Phoenix, oh. Yan, lumalapit yung Phoenix, boy. Bas lang muna. Bas lang. Papasok na naman sila rito, boy. Bas lang, base. Lumalapit, 1. Lumalapit, boy. 2. Ipabas pa, boy. Pa-image nga, bas, boy. Ay, dumikit na iba. Yan nyo sila.
Ge. Ge, boss pa boy. Ge, papasok yung kayos. Linisin nyo muna to, yung kayos na sa gitna. Ge, palinis pa. Tara, tulak. Trito, tara, tulak na bilog 1. Tulak na, bes. Tulak na. Tulak na bilog. Pwede na tumulak bilog, boy. Putang ina mo, Gago. Ge, tulak pa bilog. Pasok lang. Tulak pa bilog. Marami pa sa bilog, boy, Bitawan yan si Miro, boy, sa bus. Bitawan yan. Dito kayo sa bilog. Bitawan yan, boy. Palapitin nyo rito. Diba? Namatay agad. Ge, pasok lang namatay, boy. 7. 6. MS bilog. 5. 4, 3, kalat boy, bilog, 2, ready, 1. Bilog lang ba, itabol na, Okay nang ina mo. Yeah, bilog pa, bes, bilog pa. Yung, wag nyo tutukan nyo, HR best, kakapasok lang, yung pan sa kanan, pati yung OBK, Iba ba, ilinis pa, ayun na, itabol na, HR best. Boy, buka nga kayo maigi. Sa likod ng bilog madami, Yeah pa, bilog pa, tapakailan lahat, Bilog pa, 3 guild na yun nandyan, Bilog pa, palag pa, boy, tapakailang. Palag pa, boy, palag pa, tapakailang. Game palag lang boy, dyan wala lalabas tara, labas, tapakil boy, Yun. Si Teng nag-on sa nurse, tapakil boy, bilis, tapakil boy, dali, tapakil, kanina pa nag-PSP, Tara, 3, pasok L boy, MH tayo lahat, dali, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready, 1. Up! Gago, habol kayo ng habol sa bus, bis. Ayun. Okay, palagpalikod ng bilog mga pala. Linis pa, tutok bilog. Pasok kayo lang, reso pa tayo. Yung 0 nasa gitna. Pabayo. Linis pa, bes. Linis pa. Huwag nyo habulin yung archer na yun, boy. Yan yung kapwa archer natin pumatay dyan. Pasok kayo lang, boy. Tukas kayo sa brawler, yung mga brawler, guys. Pati swords pa natin. Andito na. Try miss tayo, boy. Tara, pamid, 3. Tara, pamid na. Gibay kita ito tayo, petes. Dali, tulak nyo na yung skating, boy. Wala. Tara, tulak na. Pa-spot, clashing base, skating daan. Skating, yan, skating ba, ready, 1. Up! Skating kayo, banda, boy. Wala dyan sa kanan. Skating, boy. Bagal, putang ina, 3. Tulak na kayo, boy. Wala na. Inabot na yung kanan natin, putang inang yan. Tagal, lubog nyo na. Pabilog na lahat, boy. Tara pabilog, 3 to, tara pabilog. Yan yung IKS doon. Pabilog, harap likod Makarako, 3 to, tapos 1. Up! Ito. Ipap, gusto boy. Putang. Pasok mid lang naman tayo, base. Pasok mid. Ang bobo na mga naiwan sa kanan, boy. Sabing skating, Pasok mid lang, bilangan nyo yung sarili nyo, Compress bilog na lahat, boy. Bilog pa. Bilog. Tayo pumasok to. Yung mga itabol, pakaramdaman na MH bilog. Ready, 1. Up, itabol na lahat, boy. Dali. Linis pa, may after pa sa kanan, puking ina ka. Hindi siya kaya 147 raging, Pasunod nga, guys. Thank you. Pasok mid lang. Tang inang pilit mo kaming ina-unli. Tang ina mo. Papasok. Pasok pa. May papasok pa isa-iso. Gago, tas si Obi lalabas lang. 7, 6, 5, may itabol 4, 3, 2, itabol naman. Apoy, ba't ang layo nyo magsitakbo naman? Tang ina, asa nililigtas yung sarili ang pata. Tang ina yung rat-rat nyo, boy! Tago kayo ng tago dyan sa gilid, putang ina nyo! Waso kayo ng media, aanli ko kayo. Tang inang yan, tumatakbo ng pedes, nagtatago sa gilid. Waso kayo ng mid, pukin ang ina nyo, may pag-rat-rat tayo rito. Pasok kayo na mid! I-unli ko kayo! Tang-inahin nyo makinig, pasok mid, boy! Pasok pa! Pasok, 1! Up, game, palag nyo, boy! Bilangan yung sarili nyo, panganangin nyo! Ayun ang Phoenix Fire, 1! Patay ako! Buta, ilang palag pa, boy! Palag pa, bilog lang! Tangino, tayo pumasok ko kalaban, nagtatago kayo sa gilid! Ayan nyo yung kick dyan doon sa gilid, boy! Ipapasok mid lang, boy! Pasok mid! Gi, putang ina na ito mga to. Wala kasing MMR to mga to, kaya nakikipag-anlian Ipapalag nyo pa, bes. Palag nyo pa. Compress ka, MS tayo lahat sa bilog, boy. Gagalaw tayo. Linis pa, boy. Yung chaos pa sa gitna, linis pa. Walang gagalaw, boy. Walang gigilid, boy. Walang magtatago. Tara, galaw, skating. 3, 2, skating na. Bago pasok na yan. Skating, boy. Ready, 1. Up. Ito, HR, 2. Up, tangina, walang kasing nagulat sa HR, tangina, gumilid pa kaliwa. Ang bobo mo, putang ina ka.
Nagulat sa skating ang pota, gumilid pa kaliwa. Labas nyo na boy, nairita sa inyo. Tangina, tatangan nyo naman maglaro, bis. Ano yun? Ngabang mo sa unahan, nung nakita mo HR, kumaliwa ka, boy. Tangina, sayang slot to yun, sarap mo sipahin na hype ka. Okay nang ina mo. Tapak mid! Labas na kayo dyan, tapak mid, boy. Tangina, nakaka-stress yung ginagawa nyo, boy, ah. Patanga-tanga kayo, bis, ah. Tapak mid, boy. Trito, tara, pasok mid, boy. MH lata. Dali 8. 7. 6. MH, boy. Dali. Walang MH party ka. O, tara, tulak kaliwa. Trito, tara, tulak. Ako lang ata hindi nabot. Tulak kaliwa, tulak na, boy. Inawan. Up. Pangina, nag-USP yun sila sa atin, bes. Lala, ah. Dinis, boy. Agdan, angat ka kaliwa, agdan, boy. Angat ka kaliwa, agdan, bes. Inakyat na kasi nung iba, eh. Angatin nyo na, boy. Bad. Balik, pasok medyo mga namatay. Balik, spot, boy. Spot, pasok mid, gapang lang, boy. Spot, boy. Spot, hindi skating nga naman. Tulak ni boy, ito. Spot lang, bes. Spot lang, boy. Hindi lang bilog, walang kaliwat ka na. Makaro ka, bes. Makaro ka, rock. 3 to trapus, tulak. Isa-isa, no? Tulak nyo, isa-isa, bes. Dali, major sa likod nyo, boy. Major sa likod, tulak. Ay, puta. Ilubog nyo, bes, kahit may galaban. Bakit ba nyo lumubog, boy? Ano bang meron? Try mga pumasok na mid, boy. Bilog na lahat. Bilog. Tapak mid yung mga namatay, bes. Tapak na lang. Ako na lang kikills po. Okay lang ina nyo. Bahala. Tapak mid, boy. Tapak mid. 3, tatra, pasok mid, boy. Pasok. Dali, pasok. MH lahat, 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2, ready, 1. Pitable na. Bilog muna, bes, ha. Bilog muna. Bagong wrestling Thornton, boy. Ang dami tumututok sa bilog, oh. Skating Phoenix, oh. Bilog pa, bes. Bilog pa. Tutok bilog. Dinis mo na bilog. Ang dami sa likod ng taxi, boy, oh. Yung HR, huwag nyo tutuan. Yung mga gumagalaw mo na, bes. Linis pa, boy. Linis pa, bes. Linis pa. Bilog. Palagpabilog po yun, isa-isa to, mas nakarami tayo eh. Naubos lang tayo, bagal niyo bumangon, bis eh. Nakarami tayo, bis, linis pa. Ratrat niya, risky boy, sa bilog. Kahit tingnan lang, bis, yung mga gumagalaw, boy. Gumagalaw, boy. Puso nyo lang gumagalaw, bis. Pasok mid lang, reso patay tayo. Pukin ang ina mo, kabrisi. Ang kunot na autopat sila, boy, no? Pag-coded talagang iaalin nila, bis eh. Bilog pa, boy. Bilog pa, pasok mid lang. Spread kayo, paikot lang ng bilog, boy. Wala magtatago, boy. May pagkansel lang kayo, bis. Bitaw nyo lahat na yung skill nyo. Ipa, boy. Palag pa, boy. HR 8. 7. Pitik MH. 6. 5. 4. 3. 2. Ready. 1. Lalabas na to, boy. Okay, patay nyo, boy. Linis pa, bis. Receive po. Linis pa. Ayaw na. Diba ayaw na ng HR, oh. Pumasok. 8. 7. Phoenix, 6. 5. 4. 3. 2, ready, 1. Pitable na kaya, boy. Bilog. Uy, wag kayo dyan sa pentage, boy. Okay dyan sa pentage. Dito kayo sa bilog, bis. Sa bilog kayo, bilog pa. Baka yung mga namatay. Tapak mid. Inang yan. Ang baon na commander nila doon, bis. Labas. Tapak mid, boy. Labas. Tapak mid, boy. Labas, tapak mid, boy. Tara, 3, 2 ang pasok, boy. MH tayo lahat, ha. Dali, 8. 7. 6, oh, takbo sila. Dito lang, bilog muna. Full bobs kayo, boy. Walang habol, ha. Bilog muna, boy. Inabulin, bis. MH tayo, bis. Wala pa. Wait lang, ha. Tara, kaliwa, boy. 3, 2 ang kaliwa. Tulak na, bis. Tulak, kaliwa, 1. Up, kaliwa, boy. Huwag nyo katikitan, boy. Lalak. Diba wala kayong setter? Ina kasi sumasabay sa akin. Pasag tayo, bay. Tapak mid. Inang yan. Umiikot pa ng skating yung iba. May mga yung gumagawa ng sarili nilang playbase eh. Pokin ang ina nyo. Bumukod na kayo ng Discord, bay. Pokin ang ina nyo. Pasikat kayo. Tanga-tanga naman kayo dyan sa kanan. Tapak mid, boy. 3 to trapaso. Kaya may staka. Dali 8. 7. 6, tangat-tangang puta. Bumuka pa ng skating eh, pokin ang inakala mo.
Ready, push kanan, 3. O, 3 pa lang. Patayin nyo muna ito nasa bilog, o. Taka kayo, ayaw nyo pansinin, o. O, tara, tulak kanan, 3. Tara, tulak na kanan, boy. Tulak na kanan, ready, 1. Up, tulak na, boy. Gana, na-tornado na, o. Tulak. Diba? Pag pinaunan nyo ako na, tornado ako, wasak. Tangina nyo, eh. Sabay kayo ng sabay, pasikat kayo, eh. Balik bilog, ready. Tulak bilog, 1. Up, ito yung gear dyan, o. Lala, eh. Pasok medyo ka naman tayo, boy. Pasok agad. Wala. O, tayo naman magpe-pedis, boy. Spot nga. Spot. Sige, tangina. Gusto nila ang liang. Sila na nalaroin natin, boy. Spot, boy. Spot ka. Light speed lang, boy. SU na agad. Pag kumpleto na party nyo, bis. Lulubugin kayo ng medic o MS tight. 7, atras na konti. 6. 5. Dito lang, boy. Walang papasok. Tutulak natin pag pumush. O, tara. Wait lang, ha. Wait. Wait lang, boy. Kaliwat kanan, bes. Tara, 3, 2, tara, push 1. Up! Dali, 2. Up, dali. Natornado ko ng gitna, bes. Tulak na. Bound bilog agad. Darap likod. Bound bilog agad, bes. Bound bilog agad. Gear, atratin yan, chama. Gear, atratin nyo. Ano naman? Up, ang tagal nyo kung dumingit kayo sa bilog. Putang ina nyo. Bahala ka kayo dyan. Mga taka, pukin ang ina nyo. Bobong puta. Tukan doon ang puta! Kaya wanitin lahat yan, bay? Tanginang yan! Ako yung lumabog ng bilag! Ang lalaan nyo na! Nagkipatuwil ba kayo? Putang ina nyo! Swing tayo rito, mga bobo! Putang ina! Tatangan nyo! Kikik ko na kayo! Nabibwisit na sa inyo eh! Di ko kailangan na maraming tanga rito! Tangina nyo! Siksik kayo ng siksik sa gil! Patanga-tanga kayo! Okay nang ina nyo! Bubobo nyo, boy! Promise! Legit! Sobrang tanga nyo! Hindi nyo alam yung nangyayari sa war! Tira lang kayo ng tira, mga putang ina nyo! Bubobong puta! Tapang mid, boy! Tanginang yan! Atanga eh! Trito pasok mid! Tira lang ng tira, boy! Hindi alam yung nangyayari sa war eh! Tanginang yan! Basta nakita na pula, tira lang! Giwag nyo painggan, pukin ang ina nyo! Tatanga nyo! Yan di kayo makatap, puro ay bobo eh! Tangina, kilis lang kayo ng kalaban eh! Nakadagdag kilis lang kayo ng kalaban, boy. Pinapatap nyo lang yung kalaban, eh. Sayang yung mga gustong sumalpak na marurunong makinig. Tangina, puro kayo tahanan dito. Ina, nakakawalang gana yung kumandang puta. Tatanga, eh. Ayun na, lumabas. O, tara, skating ba? Try to try skating. Tangina. Makinig kayo, huwag kayo tanga. Okay nang ina, lilinisin ko to yung guild. Ako mag-aayos ng guild. Walang samahan ng loob, boy. Magsilipat kayo sa MP. Wala akong pakialam. Nang ina nyo. Ang puta. O, tulak bilog mid, boy. Kaliwat kanan. 3, 2, tulak. Baon nyo bilog. Ready, 1. Tulak na. Mga tanga, tulak nyo. Puking ina nyo. Tulak na. Tingnan nyo. Diyan pa kayo mamamatay sa spot. Tulak. Puking lang ina nyo. Tatanga nyo eh. Linisin nga natin yung guild, boy. Ako magsasali bukas. Ako mag-ayos ng guild, tang ina na ito mga tanga na ito eh. Sinasayang nyo yung slot ng guild, puking ina nyo. Tapak mild boy. Nagpapapid lang kayo sa kalaban, tang ina, wala naman kayong dulot. Ang i-splashan lang kami sa ginagawa niya. Tapak mid, bubobong puta. Tang ina, nagraran kayo para maging tulala. Inanginahin yung dagdagan yung galaw nyo sa war. Paulit-ulit na lang ginagawa nyo araw-araw boy. Hindi kayo nag-i-improve, putang ina, patanga pa kayo ng patanga. Ina nyo, gusto nyong real talk? O tara, 3 to, tara, pasok mid boy. Pasok mid, 8, 7, 6, 5, MH boy. Wala mo nang habol, patayin nyo na iwan sa bilog boy, maiiwan na naman kayo. O dito lang, 8, 7, bilog lang ha, 6, 5, reserve ba kasi 4, Chaos, 3, 2, cast mo naman! Up! Itabi na rin nature boy, Chaos muna, tulak yung bagyo! O, atras may Phoenix boy, dyan na kayo sa bilog lahat! Bilog na, bilog! Tangina, kanya-kanyang tago na sa gilid, gar! Tara, alien na to, tapang mid boy! Tapang mid, agad yun ang matay boy! Tapang mid! Tara, 3 to, tara, pasok mid boy! Pasok mid, dali 8! 7, MH boy! 6,
6, 5, bilog lang ha. 4, 3, 2, ready, 1. No? Dami tumotornado sa gitna, hindi naman takbo ng takbo. Tapos kayo paikot-ikot para kayong gago. Ano, sila nakatayo lang sa pwesto, tingnan nyo. Tingnan nyo ba eh? Tingnan nyo, kita-kita, ayun nyo, kay NX, wala po kapansin, no? Susuntukan sila ni Obib. Layo na ni Perry Boy, kaya pasok mid lang. Tara, Anlian na to, ayoko na mag-command. Pasok mid lang, Anlian Boy. Kinabatay. Bobo dyan, tank yan. Pinasahan niya lang yung slot ng gid. Anlian nyo bilog boy. Pasok mid lang agad na matay boy. Huwag na magantay ng command. No? Tukan lang ka lang. Dikit lang eh. Pasok mid. Pasok mid boy. Kahit di na kayo mag-SU rito, pasok lang mid boy. Spam mo lang repeat BA. Tamad kayong galawan. Pakain ina niya. Yan o. Wala po makapansin. Sa bandang taxi. Ako lang pumansin boy. Kaya pa Phoenix o. Pag lumapit, tsaka nyo si Paen o. Diba? Kuha ng MP. Kaya pa boy. Bilog lang. Yan ang laro to. Bilog lang base. Bilog lang. Kompleto pa party ko. Wala na makamatay o. Si Obi boy o. Nasa kanan lang. Wala po makapansin boy. Lahat kayo nasa gitna. Oh, pangin. Labas nyo na yan, tapak mid. Labas nyo na yan, tapak mid. Labas nyo na yan, tapak mid. Labas nyo na yan. Labas nyo na yan, boy. Makikinig na lang kayo, hindi pa kayo marunong. Tapak mid. O tara, 3 to tara pasok, huwag na hintay matagal. Dali 8, 7, 6, MH boy. MH. Tulak tayo alawa, 3, 2, 1, tulak na again. Mag full bops kayo dyan. Wala akong paisa inyo. 1. Up. Bobobong po. O tulak pa. Spot. Compress na spot boy. Tama na duel. Larap HR 1. Up. O tulak bilang. Pasok medyo baka namatay. O balik yung spot boy. Spot lang. Spot lang. Spot lang. Spot lang. Makinig. Pasok medyo namatay. Gapang spot boy. Ayaw! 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 O, MH spot. Ready, tulak. 3, tatapos na 1. Up na tornado ko na yung kaliwa. Tulak na ba? Baon nyo bilog. Baon nyo bilog. May Phoenix dyan sa likod. Baon! Binaba! Gaya, duel kayo dyan. Puking ina nyo. Ang tatanga oh! Tino mo! Ang tatanga oh! Tangilang yan. Sabing bilog base spread dito. Mapalapitin na lang HR bilog. Ito mo. Pasok medyo na matay. Dali. Dali, EOS 8, 7, MH bilog, 6, 5, ito mo na HR 4, 3, KS 2, ready, 1, up, ito mo na lahat na nasa bilog boy, ito mo na, lumabas yung ano boy, HR, dali, boy, yung KS boy sa bilog, tapak mid boy, labas nyo na yan. Wala, nakatayo lang sa bilag boy, nagbabox. Andun sa pedes, gumagapang. Puking ina. Tangina. Tapak mid boy. 3 tantra pasok. MX tayo, dali 8, 7, 6, 5. O, bilog lang. Wala pa ako mat. Patayin nyo muna tumara sa bilog. Patayin nyo boy. Patayin nyo! Patayin nyo yung chaos gumilid o! Patayin nyo! Ato kayo nasa loob! Patayin nyo boy! Ready! Harap pa! 3 to tara push! Push na 1! Up boy! Pinush na kayo! 2! Up! Walang tutulak hanggang spot best! Balik bilog! Inis tayo! Pasok mid lang naman tayo resta! Pasok mid! Bilis lang! Mag-spot tayo pag pumasok sila boy! O try spot! 3 to try spot! Spot na boy! Gusto nila unleash! Spot tayo boy! Speed lang base, pag kumpleto partition na. O MH tabay. Ayan na, 8. Tutulakan natin yan, 7, 6, 5. Dikit mo na boy, dikit mo na. Tara, pupush natin ng boy, ready. 3, 2, tara, push, 1. Up, tulak base. Pinansin ako, tinornado. Bigay na, tornado ang gitna base. Lubog na, bilog boy, lubog na. Mamamatay pa sa pwede si iba dyan base. Mamamatay pa sa pwede si iba dyan boy. May kipag-duel pa sila dyan eh. Ano, di ba walang kalaro doon si Obi, bumalik? Tanginan nyo kasi, ang tagal niyo eh. Pag may kalaro, doon nyo yung raratratin, o balik yung spot.
Tangina, kailangan nyo pamurahin eh, no? Tangina na, ikipag-duel ang puta. O, diba? Madali lang. Yung Jesus Boy nagawa, no? Pasok, Boss J mid. Na-spit lang, gapang spot. Pumasok ka, Macro Boy. Macro, tutulak na na yung chaos kaliwa. O, lubog bilog. 3, 2, lubog na, lubog. Grado 1. Up, lubog lahat, boy. Lubog, lubog. Lubog, please. Lubog, tapos ikot camera pa spot. O, diba? Madali lang. Ang hirap ba niyan? Puking ina nyo. Kailangan nyo pa kasi may pag 1v1 po sa spot, boy. Pasok ni Dagad, baka nagad namatay. Tang, ina, ganun lang gagawin. Hirap na hirap kayo. Cardo, nasa FPL, gapang spot, boy. Nasa FPL, Cardo, ah. Pasok mid, gapang spot, boys. O, diba, lumipat sila po, ina. O, try, mista. Trial, 3. Top, pel na. Tang ina eh, nakakairita eh. Ang tatangan nyo kasi nilulubog na kayo ni Obib doon. Nagipagsuntukan pa kayo hanggang mamatay. Makro ko lawaragdan. Lawaragdan. 3, 2, tulak, bes. Makro ka ready, 1. Up. Tulak mo, 2. Up, dali, tulak nyo. Basag din. Beso. Tulak, bes. Wala na dyan sa spot. Dito kayo lawaragdan kaliwa. O, Reso, baka nakabay. Tangina. Baka na yung mga namatay, bes. Papay na mid. Wait lang, ha. Compress, boy. MS tayo, boy. Tapakain ng L, boy. Pasok L. Pasok L. Gapang pa spot nga, boy. Makro ka. Gapang rito, bes. Gapang dito, boy. Yung mga pumasok, boy. Gapang. Dikit, boy. Ready, ha. Ready, 3 to tapos 1. Up, dali. Miss yung mga tiro niya, mga yan. Tinira nila yung gumagapang. Kaya palag niyo, boy. Tulak bilog na. Tang ina, sige. Baka na, boy. Tang ina. Bahan. Labas nyo na. Tapail, boy. Tapail. 3 to trapaso, boy. Paso, LMH na. Tadali 8. 7. 6. Dito lang, ha. 4. 3. Tara, push. 3. 2. Tara, push. Ready, 1. Tulak, boy. Nakabaon na kami sa gitna, oh. Tulak, boy. Mamamatay kayo. Tinan mo yung mga pinapatay na Obib, boy. Mga Robis. Dito, tas sarapan nyo yung bus, oh. Ayaw nyo ba na nakakainga kayo, bes? Tara, tulak bilog, boy. Tangke. Papasok yung mga namatay, bes. Pasok, boy. Ino, tatanga ng mga napapatay ni Obib. Hindi ko nakikita si Obib pa eh. Tara, mista. Nilulubog lang kayo, bis eh. Okay. Mista, boy. Tara baba, 3 to, tara baba. Ito kanan. Tulak, finish ba, ready, 1. Tulak na ba, habol na. Mababakan pa kayo dyan. Tulak. Up. Gasolina lang, bes. Balik. Reso pa tayo, bay. Tumatay ka. Compress ba? Harap mid, ah. Harap mid. Wait lang. Papalda lang, MH, boy. Tara. MH na, bes. Kanon, boy. Kalsada lang. 3. Kalsada lang, boy. Okay, kalsada lang, bes. Tara, pamid na. 3. Tara, pamid na. Pedes. Tulak na, boy. Tulak. Pedes, 1. Tulak na, boy. 2. Tulak pedes, boy! Makinig, walang damo, tulak pedes, sarap likod, boy! Tulak, ready, 1! Di ba ang dali nalilisin? Putang ina! Patanga-tanga kasi kayo, boy! Baka nga nakapasok mid na mga namatay, gapang na pamid, boy! Ito yung sing, oh! Di ba pamid? Ang dali nalilisin, eh! Tulak pa mid, oh! Ready, 1! Mid, boy! Dali, tulak bilog, boy! Bilog, 2! Dilis lang, boy! Babalik tayo spot pag pumasok sila! May spot na, best! Spot na, boy! Makinig! Spot na, base. Spot na, boy. MH spot, ha. MH yan yung mga bago pasok, boy, ha. Ready, boy. Ready. Yung chaos, ready, 1. Tulak ka, 3 to tapos 1. Tulak na bilog, boy. Gumagapang na sila, boy. Baon nyo na bilog. Baon nyo na bilog, boy. Maliliguro na kayo dyan ng HR. Baon na bilog, base. Maliliguro na kayo na nalubog nila na ka-HP priest dyan, base. Dito sama-sama tayo. Ayun po.
O, pasok mid yung mga namatay, boy. Pasok mid. Ganun lang kasi sumama lang. Makinig kayo ng command, boy. Pasikat kayo. Puking ina nyo. May sarili kayong galaw. Yung galaw nyo naman, pantanga. MH, boy. O, tara, kaliwa. 3. Tara, kaliwa. Kaliwa. O, top Phoenix. 3. Tapos na 1. Up. Patay ako, boy. Nakikita ako mamamatay ako sa mga nasa front base. Pedes, boy. Bilis. Pedes. Resto yung patay. Reso. Walang babaan, boy. Mababi. Pedes na, bis. Pedes na. MH ka tayo, boy. Ready. Baba tayo, mid, ah. 3. Tara, baba, mid. Baba. Baba. Diretso siege, boy. Siege. Kana. Wala magsisiege. Kana. Ano, boy? Pasok. 3. Tara, tulak 1. Tulak, boy. Wala na. Na-tornado na kayo ng KS, boy. Walang pumansin sa isang potang. Abangan, boy. Angat na. Tapakarlat. Baka na. Tapakar, boy. Angat. Kakayamit yun, ah. Pasok, boy. Dali. Pasok, base. Papasok sila rito, ata. Papasok dito yung base. Gaya angat, boy. Hintay namin, gaya. Tingnan mo ilang ba? Wala. Pagsisidyo mga gago, 20 minutes ang pota. Hirap sila pag wala silang tagapalo eh. Compress, boy. MH ta. Tara, trito, tara, baba. Oh, ina. Baba. Respond lang sa laro kahit Baba, kaliwa. Kaliwa base, babalikan nila yung si Chok. Gitna lang muna, wait lang, boy. O, tara pa low mid, 3 to, tara low mid, boy. Low mid lang. Angat, 3. Angat, diretso yung skating boy, nakatalikod. Tulak. Nakatalikod, kala. 1. Up, kanan boy, tulak 2. Up, tulak pa, linis to, ah. Silkod yung ano. Likod kayo, sir, boy. Libog na pendes, boy. Likod, 3 to, tara push 1. Up, dali. 2. Up, ge. Skating nga lahat, bes. Skating lahat. Wala na may pag-duel, boy. Skating, pabilog. Si Kobe na sa kaliwa. Ge, pabilog. Pasok medyo mga namatay. Ge, hindi makatakbo yan. Espiritu yung puking inang yung mga yan. Yun lang. Dikit na, boy. Pwede, boy. So, atras nga, spot, boy. Spot. Mga dali. MH tayo rito, bes. MH tayo. O, tara, tulak, bes. 3. Tulak na. Ready, 1. Up, tulak na, bes. Tornado ko yung front, to, gago. Diba, hindi na nila nakikita, boy, kaso sa kayo. Itulak, bilog, boy. Bilog na. HR pa, bilog. Bilog, up, 3. 2, ready. HR 1. Ita mo na HR, boy. Ita mo na HR, boy. Okay, HR pa, bilog. Tapak mid lang naman tayo, boy, ha. Tapak mid lang, boy. Okay, tapak mid lang, boy. Tapak mid pa, papalabas ako, ha. O, tara, labas na. Diyan ang Phoenix, boy. Labas. Sige, sipahin nyo kung gusto nyo, base. Ayun, bahala. O, tapak mid, boy. Kaso mga bobo na yung kasing kinjam, base. Tapak mid, boy. Tapak mid. 3 ito ang trapasok. MH na, boy. 8. 7. 6. 5. MH, ah. 4. Dito lang. Ayan, sila dyan. 2, ready, 1. Up, tira yung Phoenix, oh. Mga karabay. Pupush tayo, boy, ha. Kaliwa lang, ha. 3. Tara, push na. Kaliwa. Dali. Kaliwa, boy, ready. Hira, tulak 1. Up, ge. Pwede pumasok yung skating, boy. Halilis mo na to. Ipa, skating na. Skating pa, boy. Ito, yung archer, ha. Skating na. May ka-duel pa kayo dyan. Bahala kayo dyan. Mamamatay kayo dyan, boy. Nakat na kayo ng HR, oh. Tangin na, tara. Mapush yung HR. 3 to, tara, push na HR, boy. Dinis, space. Pumasok ulit. Dinis, spot na lahat, boy. Pasok medyo naman tayo, gapang. Pumasok na kaya space. Spot. Spot lahat, boy. Meron pa sa likod, oh. Spot pa, ready. Harap pa. MH ka, boy. Push tayo. 3. To, push 1. Push na, base. Tornado ko kaliwa, oh. Tulak pa. Pabilog na, base. Pabilog. Mamamatay kayo dyan. Bilog na, base. Bilog. Pasok mi dawan. Kaya pasok lang naman tayo, ah. Ito. Bilog, boy. Kaya natin yung base, eh. Kipa, boy. Pasok kay HR, boy. Labas na. Tapak mid ulit. Labas. Tapak mid ulit, boy. Okay na, may magulo isang guild, eh. Papasok. Tingnan mo ba, binabawasan ng Phoenix yun, ah. Tapak mid ulit. Tapak mid, boy. Tara, 3. 2, 1, pasok mid, boy. Dali. MH, ah. 8. 7. 6. 5. 4. 3.
2, habol boy, ready, 1. Pabulin nyo boy, may Phoenix pa, bonus. May bonus pa boy, kaya habulin nyo base. Putang ina mo, Bob, kinakain mo yung Phoenix ha. Ipalins pa boy, balik bilog lahat. Bilog lahat boy, bilog na lahat. Bilog na lahat, tama na dyan, linis na dyan. Linis na dyan, bilog na, sama-sama, pasok mid, baka namatay boy. Pasok mid, compress na ta, pagka spot agad ha, pag pumasok ka. O, try spot, 3. Ito, spot na base. Spot boy. Spot boy. Gilang, compress tayo, image tayo, spot base. Image tayo boy, tutulan natin yung ba ha? Ready? Wait lang. O tara! Wait lang ha, 3! Tara, push na boy, ready, 1! Tulak base, 2! Patay si Obo bo, tulak, lubog agad base! Huwag kayo magpato, sarap likod! Lubog harap likod boy, tingnan nyo yung gumagalaw oh! Gago. Reso pa tayo boy! 3-0 ako. Reso pa tayo base! Reso pa tayo! Tara, image tayo boy! Dali! Galaw! Andito na ba ba? Galaw niyo base! Image tayo! Wala pa yung image boy, CD yung party ka. Tara, kaliwa, 3! Kaliwa, dali. Pag-gasolinan, best papal. Pag-ina nyo, nananakbo na kayo. Bully natin siya. Kaliwa, gasolinan lang boy! Tara, 3! Nagda, tulak na, radawan! Pagdan boy, 2! Labog nyo base! Tangina, nagtakbuhan lahat oh. Tulak pa boy! Tulak! Wala na mga skill yung base oh! Tulak pa boy! Gelis, balik nga hagdan boy, lower hagdan. Balik nga lower hagdan, makapalo. Harapan nyo yung bilog. Harapan nyo, lower hagdan muna. Makaro ko base, lower hagdan, hindi nyo alam. Ito. Lower hagdan boy. Tara, tulak tayo bilog ha. 3, 2, tara, tulak bilog. Pasok may agad naman tayo boy, gapang na ipabas. Dali, habol yung chaos. Pabas. Pabas base, huwag nyo na-receive ang school bus boy. Makaro ko base. Abaka na, atras nga. Atras boy. Ito pa. Atras pa base, makaro ka. Pagka boy, andyan na. Labas muna yung mga pumasok, bes ha. Yung mga maabutan boy, yung mga makakat, labas na kaya. Labas na kaya, bes. Labas na kaya boy, habol dito yun, bes. Tapak lang muna kayo, L boy. Tapak lang L. Tara, push tayo, 3. Tara, push 1. Tulak boy, tulak. Na tornado ko na, gago. Okay, pansinin nyo, puking nyo na nyo. Ipa, tulak boy. Wasak pa yung base. Sa spot makapal boy, sa crossing. Kaya pala, ragda nature boy. Tapakin na lang boy, wag na umabol yung mga pumasok bes, tapakin lahat. Labas na yung mga nagliligtas na MMR boy. Wala na kasig dyan bes, tapakin lahat. Tapakin boy. Tara, 3, tara, pasok L. Pasok L nyo lang bes. Babs mo na L boy. Babs L 5 7 6 5, itabol na kayo ha. 4 3, chaos to ha. 2, ready 1. Yung iba chaos may itabol na, lumabas yung iba. Huwag nyo tutukan nyo yung service ha. Palag nyo pa dyan boy, malapit sa bilog oh. Boy, malapit sa bilog, pakitutukan boy, likod ng bilog na, pakisakop. Likod ng bilog, maraming pula oh. Likod ng bilog guys, fighting Putang ina, grabe naman tornado mo bes. Ang lawak. Phoenix pa, likod ng bilog bes. Papakin lang yung mga namatay. Likod ng bilog boy. Huwag nga kayo dyan sa bus, likod ng bilog. Yan yung mga archer dyan. Dali, likod ng bilog pa bes. Likod ng bilog ba boy, pasok lang yung mga namatay. Pasok boy. Likod ng bilog, tsaka bilog lang laruan nyo boy, huwag yung bus. Kaya pwede kayo maglaro sa bilog bes. Pasok lang boy. Lipat na. Nananakbo na. Gago nung iyo pa to. Pasok L boy, pasok L. Tara, miss tayo boy. Boss ba? Tara, 3 itong baba. Kanan na, huwag tayo baba bis. Kanan. Gaya, dama lang guys. Dama lang guys. Pedes boy. Papala, pedes. Bilog ha, 3. Tuan, bilog na. Tulak, ready 1. Tulak boy. Tulak pa, baon. 2. Baon boy, naglabasan gago. Ano yan? Labas. Pedes boy. Baka lumabas kayo ng portal boy ha. Spot. Dali pa yung micha boy. Ay, may stabis. Tara. Kanan boy, 3 to tara kanan. Ito tayo boy. Magsisige to boy. Pagpaanan tayo tama. Paanan pa. Crossing boy. Crossing lang. Spot lang boy.
Ano, spot, ready one. Up, spot lang, wala tutulak. May HR sa likod niyan, boy. May HR dyan, galing bilog, ha. Tinis Phoenix, boy. Harap bilog, yan na. Ready. Ready, boy. Bilog, 3, tulak. Up, tulak bilog, boy. 2. Up, dali, tulak bilog, boy. Oh, wala nang bilog, boy. Balik, spot, rest patay. Balik spot, boy. Spot, face. Magsisige to. Spot, rest patay. Dali. Spot, boy. Magsisige yan, boy. O, tara, MH, best. MH, yung mga tira, boy. Dikit. Baba tayo, boy. 3. MH, 3, tatra, baba na. Gusto talaga mag-sitch ni Gago, no? Kanan, boy, kanan. Kanan base, yan sila, kanan ta. Kanan, makro, boy. Makro, all in siege nga. 3, tatra, all in siege. All in, pakiarangan nga. All in, pakiarangan, boy. Pakiarangan, base, walang harang. All in siege, base. Hello? Nice one, ge. Oh, clash yun na, boy, clash yun na. Re-reset na. Dahil mga naman tayo, base. Utangin ng tatuhin, yun lang. Boy, na-reso pa ako, base. Palaw mid. Low mid 1. Palagay niya HR boy 2. Phoenix. Palagay ng Phoenix boy. Reset na boy. Tang, ina mo na-slow pa. Tapar boy. Tapar bes. Tara pasok boy. Wait lang boy, tumakbo na reso abes eh. Gilang bops na dyan guys, pasok Arlo yung mga namatay boy. Jesus. Tara, MH ba? Bata! 3, tara, baba na, bes. Ito yung mission nyo nga, bes. Dito na si Bitcoin. Yun lang, di naabot. Wait lang, boy. Balik nga. Balik lang muna. Taas mo na, boy. Dito lang muna to. Akatin ta, ha. Dito lang, bes. Pag may MH na yung sa party ka, boy. Repeat nyo. Tara, baba. 3, tara, baba na. Baba. Kaliwa, wait lang, makro base, harap. Ready, tapal, tulak na. Base, harap base, tutulakin kayo nun. Pag ganun mga mukha niyo, nanlilisik, tutulak yung gago. O, reso pa tayo, boy, pasok kayo dito, kaliwa, may Phoenix yan sa residential ata. Boy, pasok kayo dito, B, para makita yung bangkay dyan. O, di ba, na-reso lahat, compress. MH tayo, boy. MH. Habulin nga natin, medic boy. Kaliwa, 3. Kaliwa, dali. Kaliwa, boy. Palawel. Patayin nyo nga to. Ito, tulak Phoenix ba, ready? 1. Up, na ako yung siren, oh. Dali, na-tornado pa. Yun long, natusukan pa. Reso muna. Wala na habol, base. Balik. Saan tumasok, guys? Dali. Makro, guys. Makro, pasok, ready? 1. Pamid na, tulak na, boy. Tulak, pamid, boy. Putang ina. Okay, palag na lang, base. Palag pa, boy. Paiwan ng Yuma. O, baka na SP na, boy. Baka makapag-sit siya. Baka na SP, boy. Tapak mid lahat. Tapak. Patra, pasok mid, guys. Kaya, tanong ko pa lang saan pumasok. Nandun na pa lang, sorry. Ako, nag-MH na kami, guys. Patra, baba. 3. Ton, baba. Lang. Makro ka, boy. Kanan tayo, bes. Pasok kanan na, 3. Kontra kanan, ang dami gumagapang, boy. Wait nga. Ano to? Ito na lang tayo, ha? Ito na lang? Phoenix na sa L-side, Nasa ice cream na yung case. Lumipat na yung Phoenix. Tara, kanan tayo, bes. 3. 2, kanan. Tulak natin right team nila, boy. Kanan pa. Makro, papal nga ang pakit na takbo natin, bes. Papasukan agad natin kaliwa, boy. Ay, kanan pala. 3. Kanan. Tulak kanan, base. Tulak. Cut nyo. Ready, 1. Up. Balik residential, boy, ha. Balik na residential, base. Ang dami sumalubong doon, no. Putang na, patay silang lahat, base. Makro. Makro. Resto nyo nga ito, mga ta. Nawala. Pinapaangat kami. Nahanap tayo, boy. Wait lang. Atrak kanan, bes. Saan pumasok, Phoenix? Balik, kaliwa. 3. Ito, kaliwa. Nag-sit siya. Kaliwa pa, boy. Kaliwa mo sila, boy. Kaliwa. Pasok lang muna. 3. Ito, tulak 1. Kinangina. Huli ka na naman, boy. Tulak. Bakit ba pinapa? Boy, low mid lahat. Wala may iwan. Umarap kayo na likod yung Phoenix. May raid din ba yan? Papasok tayo, makro ko kanan. 3. Ito, kanan. Tulak, Phoenix, boy. Ready, 1.
Up! 2! Up! Kukunin na lang yung sipa ko, bis. Oh. Baka ayaw nyo pa nun. Ayaw nyo pa nun? Reso pa tayo ta, ah. Makro, bay. Makro, reso pa tayo ta. Reso. Okay, dito lang tayo. Recover muna tayo, guys, ha. Pa-hold na tayo, reso ng Epes. Gago, bumangon sa F2. Sayang reso dun, bis. Andyan na, boy. Dito na kayo. Dito. Patay si Kroyman. Okay, pesto lang, bay. Pesto lang, base. Ay, gago kayo, 8 shot. Pesto lang, ha. Asan? Nasa 11. Ay, nag-residential. Nasa ice cream yung ano, chaos. Ano sila dyan? Lumipat. Pabres, bay. Yung dito na lahat. Emis tayo, bay. Atra, kaliwa, 3. Tuwang kalawa. Wala kang bago, Emis, ha. Residential yung... Kalawa. May ipit to. Kalawa, pasok ka muna, boy. Wait lang, bes. Gagong dami na cut, boy. Gitna lang, boy. Gayahan yung Phoenix, boy. Reso nyo kayo mga namatay, bes. Ang dami na cut, bes. Gilang. Reso nyo muna yung mga namatay, boy. Ayan yung sila tumulak, bes. Nasa atin yung siege. Wait lang. Stage ulit, ah. Tara, boy. Kaliwa, ha. Ay, tumagos yan, boy. Wag. Kakanan tayo. 3. Tuwang kanan na. Tulak Phoenix, boy. Tulak 1. Tulak Phoenix, boy. 2. Putang ina mo, tik. Yung ng HR yung day. Asa na? Hindi ko na nakita. Patay commander, boy. Nasa cleaning. Reso nyo nga EPS namin, boy. Reso. Nasa clean up. Map mo. Okay. Pabres lang gitna, bes. Toyota! Ano nga, ambahan mo yung GH pag nag-siege yung chaos? Di ka na mapapansinin nun, eh. Tara! Passage ka, 3, tatra passage, boy. Tira back lang ta! Wag na! Low mid na, boy. Low mid, boy. Macro. Dito lang tayo, bes. Dito lang, bes. Dito lang tayo, ambahan lang natin yan. Dito lang, ha. Mamax rin lang natin yan, bes, ha. Baka maligurahin ng Phoenix, ha. Reso nyo muna yung mga patay, bes. Dito lang, boy, ha. Pag nag-siege, tirahin natin yung siege, boy. May space yan, eh. Ayun, tara, 3. Tatra push, na 1. Wag. Pag nag-back, boy, wag. Okay, magpa-debuff, boy. Yan sila, boy. Nandun yung Phoenix sa kaliwa. Dito lang tayo, bes, ha. Game, madedenay natin yan, bes. Madedenay natin. Ilangan dito lang tayo, boy. Baka lang ako, papasuhan natin Phoenix MH kaya muna, boy. Tara, 3. Tara, push, Phoenix, boy. Pull out, 1. Up, tulak, boy, 2. Up, tulak, boy, Phoenix. Nakabantay sa atin to. Tara, kaliwa, 3. Tara, kaliwa. Walang dadaan ng gitna. Kaliwa, boy, kaliwa. Walang dadaan ng gitna, bis. Kaliwa lang. Kaliwa, boy, macro ko, bis. Hello? May namatay ba sa clashing sa Phoenix, bes? MH nga, wala akong MH, boy. HR nasa outside. Tara, tulak, 3 to trap. Pwetan nyo, boy, 1. Up, pwetan nyo lang, 2. Wala na habol, boy, ha. Pwetan nyo lang. Uy, wala magsisits, boy. Macro ko, balik. Pwet nga lang, bis, eh. Tatagos yun, eh, macro ko. Macro ko, kanan na, 3 to trap, kanan. Pwesto lang dito, boy. Pwesto lang, bes. Pwesto lang, ha. Mag-all-in siege to, boy, ha. Ready. Kanan na, wait lang, ha. 3 to trap, kanan. Tulak nyo, boy, 1. Up. Giba 2. Up, all siege, boy. 3 to trap, siege naman. Up, all siege. All-in. Akin yan. Puta, namukayos pa na. Tapang mid, bilis. Tapang mid, boy. Tapang mid, boy. 3 to trap, pasok mid, boy. Pasok mid, dali. MH tayo, bes. Ilang. MH tayo, boy. Baba, ah. Tara, 3. Tuwan, baba. Bawasan na natin siege, boy. Bawasan. Atras, balik, atras, boy. Atras, pasok ka na, macro ko, boy. Pasok ka na, bes, pasok. Pasok, boy, macro. Tutulak natin to, ha. Ready, 3. Tatra ka na, pasok kanan muna, walang dadaan ng gitna, boy. Cut nyo to, bes, oh. Cut nyo, boy, cut nyo pa, macro. Macro, boy. Macro, bes, tara, tutulak natin to, ha. Tara, 3. Tulak 1. Tulak nyo, boy, tornado ko ng gitna, oh. Tulak pa, 2. Tulak, bis, tulak pa, reso pa tayo, boy. Reso pa tayo. O, tara, siege tayo, boy, ha. 3. Tara, siege. Siege ba? Reso ba? Reso, gibasan yung siege, boy. Reso, ha. Kaso may raid team pa sila, bis, eh. Gibasan, boy. Bigyan natin sa kayo, HR. Gibasan pa. Olin nyo, bis,
Re, wala babangon boy, Areso pa tayo lang, base. Yung mga may FS na naman tayo, bumangon na kayo, mabol kayo, base. Kaya baas pa, asan yung KSB? Pumasok. Atras na boy, atras na, base. Yun lang. Atras boy. Sige pa. Atras pa, base, rise lang pa tayo. Harap boy, Raduan. Para ba niyo boy, ato? Para ba niyo, base? Yung nag-glass na boy, Wala na, 5 seconds. Kulang yung bawat. Kulang damage, nice din na boy. Trust talk na yun, guys. Yo na magkamad, tanda. Kaya mo na yan. Inang tatanga.